Ni khat ka u toh carrom kap a ka om lai tak un, ka nu'n, "Nang kia na hi Covid kitest nailou," chi in Covid va kitest dingin hon sawl hi. Huchiin kei leng linpipi kawm in ka va kitest a, vangsiathuai takin ka va positive kha hi. Himahleh symptoms neilou na hi, lau di omlou chi in nurse nu'n home isolation ah hoihtaka kikem dingin hon hilh hi. Mangbang taka ka om lai in, lawm leh vualte'n hon khamuan in hon thumpih uhi. Ka invengte ngial in uh ka nek leh dawn di uh tasam lou in a nitengin hon pe zel uhi. Zuih ding om bangbang ka zuih kawmin, ka damsiang ding hun ka ngaklah mahmah hi. Panpih ngai mahmah a ka om lai ua, inveng hoih ka neih khak man ka kipak. Nang na inveng bang na chi panpih?